enseignement et métier. Enseignement et métier. هذا شنو باش نشوفوا اليوم شنو هما لي باركور يونيفرسيتير اللي يخاولوا الطلبه باش يكونوا دي ديزاينر جرافيك. وجوستومون الرحله هذه ثم نقولوا احنا باركور يونيفرسيتير كلاسيك، ثم دي فورماسيون زاد دي سيرتيفيكاسيون سورتو. قبل الفصل حكينا على لي ستاج مهمين باش نحكيو عليهم، وهذا مع مدام نجله بن يدر ميتر اسيستانت en design de l'école de Beaux-Arts des Beaux-Arts de Tunis et doctorante en art et design Sorbonne Paris 1. مدام نجله مرحبا بك من جديد. يعيشك مرحبا. شكرا ليك. دونك كيما قلنا باش نشوفوا لي باركور يونيفرسيتير كلاسيك، لكن احنا من بدايه البرنامج هذا ديما نحاولوا ناكدوا على لي فورماسيون لي سيرتيفيكاسيون اي لي ستاج. موجوده زاده معنا خديجه ابو شندي كونسلتانت راش من اتش ار هاوس. اكدنا عليها احنا الفكره هذه من الاول خديجه، لي ستاج مهمين زاده. sont limite obligatoires. Oui. ماذا بينا en fait justement انا لو سي في فيه ستاجات راهي تنحى. وي سي سا pour être clair هكا من البدايه باش نكونوا واضحين. خلينا نمشيو من الاول على لي باركور يونيفرسيتير باش نرجعوا طبعا على لي ستاج لي فورماسيون تكوين زاد لي فورماسيون كونتينيو. باركور يونيفرسيتير كلاسيك نجمو نقولوا بوتيتر اليوم pour devenir designer graphique. شنو هو مدام نجله؟ Aujourd'hui في les écoles spécialisées, l'UHOMA principalement l'école des Beaux-Arts de Tunis, l'école de design l'ESTED et les instituts supérieurs des Beaux-Arts, SOUS, FAX, etc. Mais également des arts et métiers partout, Qarouen, Gafsa, Kasrine. كلهم فيهم design parcours design graphique. الباركور ديزاين جرافيك اسمه ينجم يكون في الكتاب التوجيه ديزاين ايماج، كيما ينجم يكون بوبليستي جرافيك. مي في الاخر كلهم يقراوا في اجازه موحده. الاجازه هذه تمتد على 6 سيمستر دونك 3 ans. فيهم dès le départ, c'est-à-dire هذه la nouveauté avec la dernière réforme, dès le premier semestre, ils commencent d'ores et déjà en spécialité, avec 2 semestres introductifs, des outils de représentation, la couleur, l'infographie, etc. Ensuite, 3 semestres de spécialité intensif, donc S3, 4 et 5. Wow. Et finalement, le fameux 6e semestre, le semestre de stage, de fin d'études. Donc aujourd'hui, il est impossible d'avoir sa licence sans un stage de fin d'études. Après, on a une deuxième particularité, les ثم برشا اختصاصات في تونس يعملوا leur projet de fin d'études au sein du stage. احنا نعملوا un projet universitaire suivi d'un stage de 2 mois et demi à peu près, tout compte fait. La formation فيها 3 aspects. Un aspect central اللي هو كل شيء il orbite autour اللي هو l'atelier de spécialité. Dans l'atelier de spécialité, on va essayer de varier les spécialités, donc les pratiques du design graphique, tout au long de ces 5 semestres de formation. Ça peut aller du logotype, branding, identité visuelle, à la communication, donc campagne, etc., comme au design d'interface, design éditorial, édition numérique. Et les deux autres axes principaux de formation, l'axe théorique et l'axe pratique. L'axe théorique, les enseignements théoriques, l'histoire du design graphique, l'histoire des styles, la sémiotique, c'est comprendre la science des signes et des donc signes visuels, couleurs, etc. Et des enseignements pratiques comme qui m'appelle les langages infographiques, manuels, techniques, les outils techniques. Voilà. Mais هذا الكل لازم يكون ما ينجم il prend sens qu'au sein du projet principal, اللي هو l'atelier de spécialité, généralement de 8 heures, avec un prof spécialisé. Donc, tu as l'équilibre théorique qui m'a dit la théorie, مهمة, لكن زاد la pratique. في الميتي هذا مهمة زاد برشا. الستاج في آخر la formation, à la fin de la formation, ثم le stage. Donc, اليوم نحكيو على 3 سنين, une licence. ما بعد يخرج en tant que designer graphique. Voilà. Donc, le titre designer graphique. نرجع على le stage. بعد بالك نرجع على quelques spécialités. Le stage ou les stages كما قلنا مهمين، لكن نحكيو على لو ستاج دو فان ديتود زاد مهم برشا. سان ستاج دان سوميستر 6 اشهر يقعدوا اون ستاج تقريبا يقعدوا اقل 2 mois et demi à peu près. واضح باهي برشا سور تيران وني على الميدان يبداو يخدموا في شركات وين يشوفوا غيرمون العالم هذا شنو هو. avec toutes les difficultés اللي يجيو معها الحكايه هذيا واللي هو مهم. Aujourd'hui, les difficultés, c'est de trouver un stage. Oui. Nous avons des centaines, si ce n'est plus, d'étudiants qui cherchent des stages à peu près au même temps, au même moment de l'année. C'est à partir du mois de février jusqu'à l'avril. Les étudiants n'ont pas les mêmes chances face au stage.
parce que ils n'ont pas forcément les mêmes compétences et les mêmes boucles professionnelles. Et d'ailleurs, donc, ils n'ont pas accès aux mêmes chances de décrocher un stage, le stage de leur rêve. Ou ça va pas إشكاليات أخرى logistique, ça ils se déplacent beaucoup, etc. Mais on arrive on peine parfois à trouver des stages à nos étudiants. واضح. هذا الفكرة زاد قد ما قلنا لي ستاج اليوم هذوما لازمين وسورتو باش نرجعوا على نقطة مهمة نتصور اللي لي سوفت سكيلز والهارد سكيلز اللي حكينا عليهم احنا في الفقرة نتاعنا اليوم مهمين لكن وقتيه باش نجموا نطوروا من المهارات هذوما جوستومون durant les stages durant les formations زاد اللي باش نعملوهم on les met en pratique. On les met en pratique exactement وهذا الفكرة اليوم اللي لازم توصل لكن ثم زاد ميز ابار لي ستاج ثم كيما قلنا ستاج دو فان ديتود نتصور ثم دي ستاج في وسط لا ليسونس زاد كيف كيف في وسط la licence qui ne sont malheureusement pas obligatoires. Oui. Après, dans ma carrière, j'ai vu, je dresse carrément un bilan, les meilleurs étudiants font toujours des stages. Ouais. العلاقة ما بين les stages et le perfectionnement de ce qu'on reçoit à l'école, elle est centrale dans la formation et dans le métier plus tard. Pour ça, il faut d'abord avoir un réseau. Être curieux sur le métier pour justement développer un réseau et être plutôt un bon élément pour avoir des travaux intéressants à montrer, pour trouver, pour être recruté dans un stage. Exactement. Et finalement, de l'autre côté, نكملوا بعضنا في الآخر يجيونا في جوان نعملوا لهم les soutenances de stage نتاعهم نلقاو زاده تباين كبير ياسر في les niveaux de stage. Et avec toute la complexité de noter ça, مني خاطر ثما شكون باش يلقى روحو يعمل في ستاج sur des projets de spot تعداو في رمضان ولا des campagnes وعباد اخرين يعملوا في des stages sur des choses beaucoup moins intéressantes, beaucoup moins visibles aussi. وجوستومون هذا نتصور اليوم باش يزيد يعطي اكثر فرصه للطلبه كما قلنا احنا انهم يبداو حتى كان ماهمش دي ستاج اوبليغاتوار يبداو بالستاج هذوما في وسط الباركور نتاعهم اللي بعد يعطيهم فرصه دو باش يطوروا من المهارات نتاعهم لكن زيد باش يلقاو فرص اخرى ما بعد في الستاج. D'ailleurs, اللي بداو les stages نتاعهم في première ou deuxième année, ils trouvent plus facilement des stages en troisième année. Un networking يصير من الأول وما بعد حتى للريكروتمون وهذا نتصور حاجة شوفوها خديجة معناتها اليوم مع لي فيوتور نقولوا احنا كولابوراتور لي فيوتور ديزاينر جرافيك ثم أكثر سهولة أنهم يلقاو خدمة وقت اللي معناتها ديجا عندهم ان سي في معبي باش باللي ستاج وبلي فورماسيون كيف. هو surtout que les stages sont devenus obligatoires. Donc je vais lancer un recrutement pour un designer graphique, puis j'ai une DCV, l'école m'a amené un stage de fin d'études, voilà, deux projets de fin d'études. Et donc qu'est-ce qui va faire la différence entre X et Y, parce que moi je ne connais ni Mohamed ni Sem. Donc donc si il y a une personne qui a fait 3 stages et donc qui a commencé من اول عام والا من ثاني عام وفما شكون عمل ستاج نتاع شهر زاد وقعد هكا الشهر هذاك قد فما فرق وفما فرق بين اللي جي الى بوينتي exactement فما فرق بين اوسي احنا سو كون دي كو سوا او جون ديبلومي ولا او ستوديون راهو ستاج مش تخرج ستاج في نعرفش انا في فيفري ولا في مارس بتلاوج عليه انت في جانفي راهو ستاجك من اول العام راهو سي ان مابينغ اللي تعمل انا شنو نحب. Donc, عندي je dresse, si je veux une boîte de communication, شنو اللي عندي في السيكتور parce que logistiquement c'est pas évident. مش تونس رانا ما نخلصوش في les stages ce n'est pas une obligation. Donc شوف انا géographiquement كاني je suis motorisé ولا شنو الحاجه اللي اقرب لي شنو الحاجه ينجم كوفواتوراج ولا شكون يوصلني رانا نتصرفوا et ça on manque un tout petit peu de ça ساعات. Donc نخمم je dresse la liste ناخذ les adresses email, il y a LinkedIn donc je peux plus ou moins discuter avec des personnes. نسال les profs est-ce que عندكم شي des contacts ولا حاجه. Quand je m'y prends à l'avance, j'ai beaucoup plus de chances d'intégrer la société que moi je veux. Et aussi d'avoir un projet de fin d'études qui pourrait être plus intéressant vu les projets. Voilà, exactement. Et ne pas oublier aussi حاجة qui est très très importante. Quand on envoie des emails et quand on envoie un CV avec carte de visite. وجهك معناها راهو الميل ماهوش في l'objet. Et ça malheureusement on tombe dans ça. Il y a beaucoup d'étudiants اللي يبعثوا des demandes de stage يقول لك انا بعثنا بجاوبني حد. ما جاوبك حد خاطر يمكن الادريس ميل نتاعك ما فيهاش اسمك ولا لقبك ولا فيها ان اكرونيم كي ني با فورسيمون كي باش يخرج لي في الميل راهو في سبام. راهو السي في كي باش تبعثوا وورد وانت ديزاينر جرافيك راهو malheureusement surtout pour les designers graphiques راهو ça c'est un problème. d'avoir un CV وورد راني ما نحلش. On n'a pas le temps pour ça quand on est sur un mode opérationnel business راهو la seconde est de l'argent. Donc moi si je vois ça je ne vais pas t'intégrer ni pour un stage ni pour un poste. معناها في الحالتين اثنين كان ما تعرفش تكتب ميل راني غدوه باش نعطيك ميساج tu vas le transcrire en forme d'image راهو في كتيبه زاد. Donc غدوه تكتب لي بلاش اس ولا اي ولا avec tous les coups que ça peut exactement générer بعد l'impression مشكله.
Donc, femme des soft skills et des hard skills, et on les pratique pas في الديزاين en lui-même, mais في la présentation. في la présentation, من قبل حتى post recrutement سواء un stage ولا pour un poste معين de designer graphique justement. Donc هذا نتصور الفكرة اليوم ماذا بينا نوصلوها زاد مادام نجلة نحسنوا في الصورة peut-être même s'y prendre plutôt قلنا l'organisation النظام ولي soft skills justement دوكم يتطوروا من الأول نتصور عند الطالب. في كلمة أخيرة بلكش اليوم مادام نجلة شنو نجموا نقولوا للي bacheliers futurs étudiants اليوم في الديزاين جرافيك اللي يحبوا يمشيوا للديزاين جرافيك شنو النصيحة اللي نجموا نعطيوها لهم ولا حتى لي ديزاينر جرافيك اللي في عامهم الأول ولا الثاني؟ أنا نتصور اللي يحب يطلع ديزاينر جرافيك ما يترددش ياسر في اختيارها على خاطر هي سيتون كيما قلت قبيليكا سيتون فوكاسيون بلوس كان ميتي. هو انسان عنده اون سيغتين سنسيبيليتي او سيني او زيكون او زيماج وباش تكون هو باش يكون فايق بها عنده برشا. يحتمل لا ريف با ميتر ان نون دسو، يحتمل مازال يتردد ما بين انه يقرا جرافيك والا بوبليسيتي والا ديزاين ملتي ميديا والا يقرا موشن ديزاين، ينجم يكون تردد غاديك. اما احنا ديما ننصحوا تلامذتنا باش يمشيو يبداو بالديزاين جرافيك et ensuite ils se spécialisent dans le cadre éventuellement d'un master professionnel avant une spécialisation précoce peut-être. خاطر la formation la licence en design graphique تعطي برشا امكانيات et plusieurs métiers possibles. par la suite يسالونا ديما يجيونا في البروميير اني زعما ثم خدمه اكسترا. انا ديما نقول لهم اللي ما عندناش حتى ازمه نتاع بطاله في تونس، عندنا ازمه نتاع كفاءه. دونك اللي يحب يجي لازم يعرف اللي لو ديبلوم وحده ماهوش باش يلقى له خدمه. اللي لو سول اي يونيك اي برينسيبال ديبلوم هو toutes les compétences اللي طورهم في الفورماسيون مي با كو. كيما قلت لك سي اون فوكاسيون دونك راهو باش يكمل يقرا وهو راقد وهو في الدار وهو في الفاكونس وهو في الخلاعه كله تبع قرايته كل شيء. ما عادش ينجم يمشي في الشارع وما يخسرش لي زافيش كيما قبل، ما عادش ينجم يتفرج في التلفزه كيما بكري. كل شيء في حياته باش يتبدل اذا كان يحس اللي هو عنده لابتيتود لهذا الكل اي لا باسيونس لهذا الكل اي لا سنسيبيليتي ندور ونرجع. ما ينجم كان ينجح في الاختصاص هذا. اكزاكتومون اون فان دو كونت ينجح باش كيما قلنا كان نعملوا اون كونكلوزيون على ريزومي على الكلام هذا الكل غرام اون فان دو كونت ثم لا باسيون وما بعد هزنا لا ريوسيتي. جوستومون هذه باش تكون فقرتنا في النص ساعه الثانيه باسيون اي ريوسيت. يكون ضيفنا ستار مبروك ديزاينر جرافيك اكسبير دون لو دومين شي يزيد يعطينا اكثر فكره على الميدان هذا في النص ساعه الثانيه. حبيت نشكرك مدام نجلة بنيدر اللي كنت موجوده معنا اليوم. شكرا لك مدام نجلة بنيدر. شكرا على الاستضافه. شكرا مره اخرى. ميتر اسيستانت en design de l'école de beaux-arts de Tunis et doctorante en art et design Sorbonne Paris 1. شكرا ليك. مازلنا موصلين معكم في النص ساعه الثانيه نمشيو اكثر سور تيران بعد خديجه مع ليكسبير اللي باش يكون موجود معنا وهذا الكل على موجات راديو